Anjir, sama saya komentar sebab oke, terus ini mau ding sore bilang aja bro. Terus ini kok ada sedikit kan ya. Ngaranmu suarane kok apa teh? Ana sing aneh ra? Kok dren. Kok aneh ya? Yoi. Kurang ngaruh tuh, Sel? Ya. Kata ini apa nih, bro? Tak kira itu sini, tapi kedua datang ini tapi sama aja ya. Kayak apa ya? Kayak no bocor ya? Eh. Apa nih ya? Kata berapa nih ya? Pada tadi pagi yo gak tadi pagi normal. Masa ora ya? Masa ora ya? Iya, Sel? Sebenarnya tak coba sambil jalan ya. Tak coba di RPM bawah atas gimana? Matiin ini kan RPM bawah tuh. Nek digeber dikit ya gini. Tapi ntar tak coba jalan ya. Nak jalan gitu apa enggak? Semraim. Terus buat teman-teman yang tahu mungkin bisa komen ya. Kira-kira penyebabnya apa? Kok suaranya kayak apa ya? Kayak brand. Atau mungkin ada yang keropos atau gimana aku nggak tahu ya. Nah aku jadi apa? Tadi tuh mikirnya ini bro, tutupnya gede ya. Tapi ternyata di sini bukan itu penyebabnya. Data benerin sama aja ya. Bet. Gak tahu ini diganti knalpot normal apa enggak ya. Ya tapi tadi pagi itu normal bro. Kemarin juga normal ya. Siap. Jadi ini kejadiannya tadi ya. Ceritanya kan lah kerja toh taruh di parkiran biasa. Nah terus parkiran ini buat tempat melamin toh. Nah takutnya nih motornya bau melamin bro. Takutnya nih ada yang lengket-lengket gitu toh. Terus disuruh pindah. Nah ini tak pindah ke depan. Terus di depan toh menganu kok itu tak coba kok bread gitu. Nggak tahu ini kok kemasukan apa gitu, hewan atau apa nggak tahu ya. Tapi tak geber nggak ada yang keluar dari knalpot. Ini aku mengisi apa ya, BBM dulu. Mungkin banyak yang tanya, bang biasanya ngisi apa? Nah jadi gini bro, aku tuh kadang ngisi Pertalite, ada Pertama gitu ya. Terus ini gimana ya? Mungkin banyak yang tanya, bang BBM yang rekomendasi buat OCB apa? Aku sendiri juga masih bingung bro, karena gini loh, ada yang bilang, bang pakai Pertamax terus, bagus mesinnya. Tapi ada juga yang bilang, bang jangan pakai Pertamax terus. Pertamax itu apa yang di sini kadang-kadang minimal sebulan sekali atau 2 kali aja, jangan keseringan, takutnya nah apa gitu. Ya terus aku ya gimana ya aku ya terus gini bro tuh kasih Pertalite ya. Nah kayak ada rezeki ya pertama gitu. Pertama kayak bar bisa. Pertama mas 50. Pertama 50. Oh iya. Sun. Oke bro, ini taksi pertama kayak jadinya ya. Taksi 50 kita coba ya. Sama aja, nggak tahu lah. Tapi tadi berjalan normal ya. Ini taksi pertama ya bro, karena kemarin kan habis servis toh.
Throttle body plus filter udara biar lebih bersih gitu. Ya, jadi isi pertama 50.000 ya. Di sini naik jadi 4 strip. Kalau pertalite itu berapa ya? Naik 4 atau 5 aku lupa. Jadi misalnya kita ngisi pertama sama pertalite itu sisi dikit banget ya. Mungkin setengah strip lah seperti itu. Mungkin karena kan biasanya aku ngisi ini ya udah sini udah 1 strip ya. Bahkan biasanya sampai 1 strip berkedip, tapi ini dari 1 strip tapi belum berkedip. Kota isi sama kayak 50.000 dan di sini naik jadi 4 strip. Ini biasanya sampai hari Sabtu belum habis bro. Biasanya sampai hari Sabtu masih 2 strip atau mungkin 2 stripan ya. Buat PP pulang kerja, PP berangkat pulang kerja dengan jarak dari rumahku sampai ke pabrik itu kurang lebih 7 kilo ya. Banyak PP 15 kilo, 15 kali 1 minggu ya, 6 hari. 15 kali 6 berapa bolong? 15 kali 5 aja 75 ya, tambah 5 ya 90 kilo. Pertama 50.000 belum habis. Ya bro, jadi menurut saya kesimpulannya itu ya, BBM yang rekomendasi buat modal CB itu yaitu jangan pertamax terus, jangan pertalite terus ya, kadang diisi pertalite, kadang diisi pertamax. Terus isi pertamax itu minimal ya sebulan 2 kali lah ya. Nah, menurut saya seperti itu. Mungkin kalian yang punya pendapat lain, masukkan ya, tulis saja di kolom komentar saran kalian gimana yang lebih baik. Mungkin karena di sini saya sendiri juga masih mempelajari, belum tahu betul tentang ini ya, seperti itu udah nyasai. Oh ya, sebenarnya BBM itu ada 3 ya, pertalite, pertamax sama apa ya, sel ya, kalau nggak salah sel. Mungkin kalau di tempat-tempat kalian di kota-kota besar itu ada ya sel ya. Mungkin kalian juga banyak yang menggunakan BBM itu di Honda CB kalian. Tapi berhubung di tempatku sini Magelang sulit menjumpai ya namanya BBM sel. Paling yang sering jumpa itu cuma pertalite sama pertamax bro. Dan kita yang owner sini ya Magelang biasanya mengisi kalau nggak pertalite ya pertamax gitu. Jadi menurut saya itu yang rekomendasi ya, pertalite atau pertamax. Yo kadang pertamax kadang pertalite. Terus pertamax gitu ya jangan keseringan, minimal ya sebulan 2 kali lah, terus diselingi sama pertalite gitu. Sebenarnya pertamax bagus ya buat pembersihan kerak-kerak seperti itu, tapi kalau pakai pertamax terus takutnya ntar keseringan pakai pertamax di pertalite itu berebet bro, nggak ngangkat ya. Kalau kalian yang punya pendapat bisa komen lah, yang lebih tahu ya. Oke, mungkin sampai dulu video saya kali ini. Semoga bermanfaat. Jika kalian menyukai sini macam bentuk, kemudian subscribe.